Yo, papu retu. I ora ki un algen ta faze react, kuzê ki é un react? É ta reaji a algu ki sta se frenti. I na múzika, jeralmenti é nu ta faze alguns análizis. Análizis di barra, ker dizer, nu ta reaji a barra, nu ta reaji a punchlines, nu ta reaji a skills nu jeral di kel artista, nu ta reaji ti tipu di beat ki kel algen ta faze, ki e kanta nel, sertu? Nton, ora ki bo bu sa ta reaji, primeru kuza ki ta sai di bu boka é bu reason, ou seja, é bu opinion. Primeru pontu, é bu opinion pamodi é bu reason, é bo ki sa ta reaji. Izisti un ason bu frenti, abo bu ta reaji konsuanti bu observason en relason a kel ason. Nton, pur izénplu, si lua é kuadradu i ami N ba skóla N odja ma lua é kuadradu, un algen ta fla-m si, Lua é ridondu. N ta fla si, Nau, lua é kuadradu. I dipôs N ta fla, Ma ka ker dizer ma fulanu ka pode fla ma lua é ridondu. El é livri pa e fla kel-la. I si e fla-l nun kontestu ki e enbaza-l, ta fika fixi, sertu? Ti li dja nu intende kel pontu li? Nton, na na kel prubléma entri JS i ses fé i ses fé i JS, izisti un un kuza ki ten stadu ta kontise na públiku. Públiku krê pa N reaji sigundu ses vontadi, sigundu ses opinion, sigundu ses vizon ô previzon. I é pur isu ki e txoma react. E ten ki ser nha reason, nãu di bo. Sinon bu ta fazeba un roteru, bu ta fla, aji asi, N ta aji asi. Sertu? Ah, eu ten fan, grandi fan di ses fé ki fla, Yo, brada sa ta xupa pila di JS p'e ka perde trabadju. Sériu. Na mesmu dia, ah, brada sa ta difende ses fé, brada dja skodje ladu. A sériu, nigga? A sériu? Un di kes otu pontu di react é ser inparsial. Inparsial signifika ka toma ladu. Nton, si N konkorda ku un kuza, N ta fla ma N konkorda ku kel-li, mésmu ki mi amigu más txeu di kel-li. Si N diskorda di un kuza, N ta diskorda di kel-li, N ta fala di nha vizon, má sénpri N ta fla kel algen é livri pa fla kel-la. Dja N resebe di más ki três algen kel séna li. Es ta panha, es ta korta un séna, es ta fla, Yow, abo li bu foi bias, bias tipu N toma ladu pa un. Ah! N ta fla, Yow, mostra-m. El ta mostra-m un vídiu, má kel vídiu é kortadu lógu antis di N ben fla, Yow, kel algen li é livri pa fla kel-la. El ten ki fla-l própi na son, el ten ki da-l na son, pamodi na son bu ten ki uza tudu arma ki bu ten. Bu intende? Xa N da nhos un izénplu. Nhos odja kel vídiu li. É txoma ses fei di un gangsta digital? N ka ta atxa isu. N ka ta atxa ma ses fei é un gangsta digital. Sinseramenti N ka ta atxa ma ses fei é un gangsta digital. Na kel mesmu vídiu li, N ta fla kel-li. Ma isu ka ker dizer ma ma JS ka ten ki fla, el ten ki fla. Ka ker dizer tanbe ma ma ses fei ten ki prova ma el é é é é ka un gangsta digital, ma el é un gangsta whatever, bu sa intende? Kel-li dja é é barras ki JS da, el sta sertu na da-l. Nton, yow, Pesoal, nu ten ki para di ben poi regra na un kuza ki é nha reason. Pamodi? Odja, N ta intende ma bu reason é diskorda di mi i sta sertu. Má bo, bu ka pode ben fla-m si, Ah, bu sta toma konta pa ses fei. Ken ki é prósimu di ses fei, ba noa ku mi pamodi na se kabésa parse ma N toma konta pa JS. Kes algen ki é prósimu di es ba noia pamodi, pur izénplu, kandu JS fla ses fé é un gangsta dijital, ami N reaji na nha opinion, ami N ka ta atxa ma ses fé é un gangsta dijital. Má, ka ker dizer ma kel otu algen ka ten ki fla kel-la. Sénpri na tudu vídiu ki N da nha opinion, N ta mostra ma ten, ma kel otu algen ten direitu di odja diferenti i di fla diferenti. Ma isu ka ker dizer ma ma JS ka ten ki fla, el ten ki fla. Sénpri. Nton, ya. É ka ser real si N ben filtra kuzê ki N ten ki fla sô pa N agrada un grupu ô otu, sô pa N agrada un masa ô otu. Bu sta intende? É kel-la ki ta faze monti algen gosta di nha manera di react, pamodi ami é inparsial. Si nha midjór amigu sta na bifi, nha midjór amigu faze un bifi di xuxadera, N ta vira N ta fla-l ma broda faze bifi di xuxadera. I si kel otu broda da nha midjór amigu un skrpau, N ta fla si, Opa! Yo, e da-u li pan! Li sin e da-u. Ma si kel otu broda fla un kuza di nha midjór amigu, e ta txiga ta da-l ban, mi dja N konxe-l. Nton ami N ten tudu direitu di riaji i splika, fla si, Yo, odja, kel kuza li e ka mutu ben asi. Pamodi é nha opinion i kel-la ka ta muda nunka. Na, ka izisti ser umanu na kel téra li ki ta ben faze-m muda nha opinion sô pamodi ka agrada se opinion. Agó, ami N ta atxa ma, pur izénplu, CJS i ses fei, es odja kes, kes vídius di react interu, es ta fla si, Yow, JP fla kel-li ô tenta kuriji-m li, JP elojia li, JP elojia li. Dja i psa ser inparsial. Es dos es ta fla kela. I tudu dos di kes rapa es tanbe ten barras ke fla, yo, di keli N ka ta papia. I N ka ta papia me pamodi pesoas pode ntende un kuza o otu, i a i ami mi N ka sabe di nada. Na tudu dos, bu sa ntende? Nton, yo, maior prublema di tudu kel kuza li e ki izisti ou fanatismu ou gentis ta inkaxa se kabesa nun timi I izisti kel N ta intendi, yo, bu bu ta bu ten un otu vizon i bu ta kritika kel nha vizon, bu sta sertu di faze kela. Uniku eru é di pensa ma mi N ten ki muda nha opinion pamodi abo bu opinion é si. Bu sta intendi? I mas un otu sena, pesoal, nhos para di mete na ses sena. Dexa rapaz fai ses sena mo kes kre. Bu kre da bu opinion? Ora ki N fazi un react bai la di baxu ku tudu edukason bu fazi bu bu da bu opinion la di baxu N ta atxa kela super top na komentariu fixi. Bu kre fazi algu midjor ainda? Fazi un otu video abo bu reaji a kel sena. Pamodi pesoal odja ami N sta li sin. Ta fla si, Yow, beef é bon pa kultura hip hop? Klaru ki beef é bon pa kultura hip hop. Manera ki pesoas ta kre pa beef ser, nen senpri é ka bon pa kultura hip hop. Kuandu, senpri óki N ta xinti niggas ku tendensia di ba pa pa kel kuza di leba kuza pa street, senpri N ta da nha opinion. Óki ku beef ba street é ka kes dos kabesa ki ta gera. Nunka yow, nunka, na ninhun sena é ka kes dos kabesa ki ta gera. Nton, ya, N ten un grupu ta fla, Yow, bu sta difende ses fé, pamodi ses fé é bu broda. Ya, i kulpa é di bo pamodi bo ki lansa otonu. I otu algen ta fla si, Yow, bu sta ta difende JS pamodi JS el é grandi amigu di Dino i Dino é bu sósiu la na Real pa Real i Dino é un di kes fundador di Real pa Real. Má pesoal, odja, é real pa real pamodi izisti pesoas konsienti li sin ki ta da ses opinion. É klaru, i foi foi ben vistu kel kel kuza li, é klaru ki si mi N ka ta konkorda di un ku un sena, N ten ki da nha opinion ma N ka ta konkorda, i si mi N ta konkorda é nha opinion. É klaru ki nha opinion é ka final, nha opinion é ka master, ma nha opinion é nha opinion. N ta seita opinion di tudu algen. Des ki e ka ben ku intuitu di muda di meu pa N fika modi ser. Pamodi di kes kuza di akulturason, inpozison di di opinion ku mi ka ta funsiona, bu sa intende? Ma mi kel é un ária ki N gosta. Nton, enfin, bazikamenti é kel-la ki N kis fla, man, so pa ten un noson. Kuandu dja es lansaba Riprizenta Palma Star, ami é di Palmareju, ami N ta moraba más pa bera Pon Kenti, dja es ta moraba li na prédiu li, prédiu farmásia. Man, N atxa kel kuza uma top, tudu algen na Palmareju brasa dja es, es abrasa-l, bu sa intende? Nu tene un putu prodíjiu dentu di zona i pau. I antis di N baba Brazil, antis di N baba Brazil propi, N txigaba di entra en kontatu ku dja es, nu saíba Di Palmareju nu dixi a pé, nu subi txada la na mei di txada li na undi ki G-Angel, Gabriel Lopes, ta moraba pa na fazeba un son. Bu sa intendi? Dipôs N tevi ki ba Brazil, N ka sai kuzê ki kontise ku kel son i tal, má mi N ta lenbra ti di kes barras, bu sa intende? N tevi ki anda lentu pa txeu pode gatinha Da-s ketu ketu pa pinha na bokinha Da pa orijinal es é falsu mo kuza xina Si es ta repa mi N ta rape N ta viola ku nha rima Txeu entra mo rei sai mo rainha Ben ta solta nota bai ta dizafina Da pa prufesor riprovadus kre inxina Dentu studiu xinti rapper na palku xuxa kalsinha JPJS ben pa kala tudu es Si bu ka ta kurti boy kiss my ass. É txeu rapper, poku rap, txeu vontadi sen talentu, poku spertu, munti wek i un amor sen sentimentu. Na rapas, si for asin sa para kanta, nhos sa xinti avion, ma nhos vou ka sta labanta. N prendi pensa, N prendi fala, N prendi obi, N prendi kala, N prendi rekonhese nhas montanha, N prendi skala. Nton, kandu N binha di Brazil, pasadu xis tenpu, JS fazeba kel kuza ma el é rei di Palmareju. Steven R, axu ki é Steven R, axu, N ten kuazi serteza ma é el, ku Stars, axu tanbe, alegadamenti, es goza ku JS ta fla ma el é ka rei, ma el é prínsipi, ma rei é es. I ami nunka N konkorda ku kes kuza li di rapaz ki ka ta sta na street di Palmareju fla ma es é rei di Palmareju, JS ta sta na Palmareju. Nton, N fazeba kel son la i N panha parti di kes letras ki N tinha pa kel son antigamenti ku JS, N panha N pui na kel kuza ki N difendeba JS. Pesoal, sena é sinplis, pesoas ta izajera, mi N ten love pa tudu dos. Oé, oji en dia, si algun des dos manda-m bifi, N ka sabe si N ta responde-m, ma mi N ten love pa es, love, love, love. Rapaz partisipa di algun parti di nha stória ki ki mi N atxa fixi top, bu sa intende? É ka ben ser opinion di fans ki ben dipôs ki rapaz bira popular, nau. I kel son txoma Wake Up Call sta na nha kanal, sta la, sta la desdi senpri, bu sa intende? Mi N ten love pa kes niggas i na munti podcast Dja N fla di nha love pa ses fei ma munti rapper ka ta tra ku ses fei pamodi ses fei é crazy tanbe. Nton kualker algen ki sa ben ku kes papinhu froxinhu li di ben fla ah keli kela N ta fla nigga fuck you bo ka sabi di nada bo ben dipos ki tudu kuza dja sta na net abo parse na kel kuza li di rap dipos ki alguns algens dja fika popular ki bu xupa pila ami sempri N da niggas mural desdi inisiu desdi inisiu tudu dos love real love. Motherfucks. Só pa ten noson di un sena, mo nangue. Yow, ami si N tinha dinheru, es dos, kualker algen na bifi kontra es dos ta perdeba rixu, N ta pustaba na rapaz. Agora, rapaz ta perdeba, N ta fika fudidu go, fobadu go, ma N ta pustaba na rapaz, bu sa intende? Bifi entri es dos, yow, mi N ta fika N so fazi un reason i arma fazi un previzon, ma mi N ka sabi ken ki ta ganha. Pamodi es ten pekuliaridadis ki ta fase, ok, dja es ten uns barras agresivu, ses fei ten kel otu tipu di agreson li na ses barras tanbe, yow, ses fei ten kel otu pekuliaridadi li, dja es ten kel-li, kuza li ta fika bué inprevizivel, bu sa intende? Pur isu ki, yow, ami N sta li so pa N faze un react, pa N dixkontrai, é klaru ki si kel kuza li kumesa ta fika xatu N ta fla si, fuck that shit, nen react N ka sa faze, foda-se! I últimu sena, Mondanga Xé Porra! Ten un pájina na Facebook ki txoma Hip Hop Kriolu Alternativu, rapaz la es é realmenti analistas di rap kriolu. Nhos ba obi ses opinion kuzê ki sta la, ki opinion ki sta la, Mondanga Xé Porra ta brinka kel kuza li, ah yo, mi internet ka ta ka ta ka ta maxuka-m kabesa, ma ya, alvês nhos ta stika hein. Ah, ses fei, ses fei ami na Brazil. Dentu di Brazil, N ka sa lenbra na ki sidadi ki N ta moraba, un algen manda-m email. Na altura, N ka ta uzaba redi sosial txeu, ami nunka N foi antigamenti di uza txeu redi sosial. Pesoal fala ku mi na email, pesoas manda-m un link di ses fei ta kanta. N ka ta lenbra son izatamenti. Pode grava era rei diskasa man Ma gosi kuzas dja muda kuzé? Kumesa la baxu korpu labantadu Nka obi kuzé ki sa fladu Ami skesi pasadu dja N sigi pa frenti Bu nomi nigga sa markadu N kumesa ta repa na skuta ku mic di xina Sa tudu mariadu Ma mi nunka N disisti ku fé ku mural Kabesa senpri labantadu. Mano fla, Yow! Bu tuli txeu enerjia fudidu, monangue! N ben Kabu Verdi, tinha un show la na sinema di Platô. Kel show staba ami ki ba kantaba la ku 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 un broda ta kunpanha na viola, staba Hélio Batalha, staba Richas Kurxa i ses fei bai. Kel dia la. Sasfei rabida kel kau. Txiga N fla si, ok, kel-li kel putu ki N odja na vídiu monanga xei. Pau. Sasfei ba ba tuga tinha Hip Hop Summer Festival la na la na Kebra Kabana N konxe Sasfei pesoalmenti la ke pasaba la. Ti la Nu nu papia na net un bes o otu. Un faze outonu na konversa ku ses fei, ses fei fla-m ma e pode konpo un son. E konpo kel son e manda-m. Dipos kantu ki e manda-m, N kurti, e fla, Yo, N pode pui nha vos? N fla, Poi bu vos, manda-m ke. Nton, ami N ten un stória bunitu di tudu dos ladu. Ami desdi primária N ta odjaba JS la na kel rua la. Credo yo! I JS, el sempre foi si, sempre foi sincero na se manera di ser, na antes di ser barra e ta da papo reto na street si e ka gostaba di un algen, sempre foi si, bu sa intende? I JS sempre foi si. Nton, I ses fé tanbê sénpri foi si. Nton, kel kel faíska ta kaba pa surji pamodi dos niga ku égu fórti. Rapás ten opinion fórti, rapás ten un spritu di lideransa, rapás ses nanseba na kualker otu éra, rapás éra gererus, bu sa intende? Ti inda rapás é gererus, bu sa intende? Rapás, si algun kuza ka kontiseba na pasadu pa pa disviaba ses kaminhu, Rapaz es ten un son djuntu propi, xa-m dexa link li dibaxu li, e rapaz a es djuntu man es ta rabida praia di kualker manera, rapaz nansi pa ser lideris na ses aria, nton ka ten komu, N ta intendi, N ta intendi ma bu pode ben fla si, yow li bu difendi keli o li bu difendi keli, pamodi kila é nha opinion, nha observason en relason a kuzas ki mi N ta odja, sertu? Ti la É nha opinion i pontu final. Nton, ka ten komu algen ben fla-m si, Yo, bu ten ki toma ladu pa un ô bu ten ki toma ladu pa otu. Ná, nigga, ná. Mi N ta atxa ma rapás ka meste ba tomadu ladu pa es. Rapás é crazy, é sô. Rapás é izérsitu di un ómi ki sta la. Rapás ka mestia ten nen amigus na ses vólta. Rapás ta entra stúdiu, el es sô. Es é crazy fudido, bu sa intende? Fudido, fudido. E kela é nha opinion sinceru sobri es. Ami, yow, ken ki konxen pesoalmenti sai ma ta duen, pa mas ki N sa na fazi react kes kuza li, ta duen odja kel sena li ta kontise pamodi, yow, ami N gosta di di odja beef, N gosta di fazi react di kes sena la, ma ami N ta odja N ta fla si, yow, porra. Algen, N sta kuazi ta da algen razon, ami ki kumesa kel séna li pamodi N lansa otonu. Ah, N sta kuazi ta da algen razon pamodi ami ami é sinseru dimás i nha sinseridadi ta kaba pa afeta un ladu ô otu na nhas react. Oi, N ten munti son ki N skrebe so ta fala di kel mésmu kuza di tristeza ki N ta xinti en relason a isu. Você entende? Nton, pesoal, ka nu ben ser bias, nu nhos pode da nhos opinion, kila N ta intende. Ami mi nase preparadu pa N vive na mundu di internet. Kes kuza la ka ta afeta-m, so N ten ki da nha opinion. Você entende? I nha opinion é ma alvês ma nhos krê pa N agrada nhos opinion. En vês di xinti agradável ku kapasidadi i liberdadi ki N ten di da nha opinion. Você intende? Yo, nu dexa kuzas kontise sima ki sa ta kontise i dexa nu, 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 nu imana puzitividadi pa tudu dos, pa tudu dos bira bilionáriu, pa nos tudu bira bilionáriu, pa nu vive sabi, linpa karera ku nota dinheru, si papel ijiéniku kaba, skrrr, pau.